Kua whakawhiwhia te tohu teitei rawa a te kāwanatanga ki a Tāmati Reedy nō Ngāti Porou, otirā mō āna mahi i te ao mātauranga. Ko Ahorangi Reedy tētahi o ngā tāne tokorima i whakamānoatia ki te tohu tā. He māreikura me tōna tā. Ka nui te koa o te ngākau, ehara mō māu ake, engari, mō te iwi nui tonu, mō te iwi o te kāinga i roto o Ngāti Porou, mō te iwi Māori. Nā āna mahi i roto i ngā kōhanga reo me ngā whare wānanga, e whakamānawatia nei a Tāmati Reedy. Engari, ehara i te mea he māmā noa tana whai i ngā rākau a te Pākehā. Me haere ki te kura, koirā hoki te kōrero a te ture, me haere ki te kura, ki te ako i te reo Pākehā. Ā, koina ka haere i, nā, anei māu nō Hiruhārama, te kura o Hiruhārama. Nāna te tūāpapa kaupapa ma ngā kura kōhungahunga e kīia nei ko Te Whāriki i waihanga i te tīmatanga o tēnei rautau. Engari i hou tōna rongonui i ngā tau 80, i te wā ka tū ia hei kaihautū mō te Tari Māori. Ko tētahi hoki o ngā āhuatanga i whāia e au, e mātau i tērā wā, me kore anō ētahi o ngā pūtea o tāwāhi e taea te kawe mai ki roto o Aotearoa hei painga mō tāua te ao Māori. Engari i pahū te ao i tērā wā mō te whakahē i taku mahi i tērā wā. Me pēki pēnei i whakatūria au ki runga i te i te poupou ka tahuna i reira. He toa ia i runga i te papa tākaro, i roto a ia i te kapa Ōpango Māori. He tipua hoki ki te parei tēnehi. Nō tēnei tau ka tohua a Tāmati Reedy ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi. Ko ia hoki te kaiurungi o te Paepae Motuhake, te rōpū arotake i te reo Māori. Ahakoa ko au kei te mōhio te āhuatanga o tēnei tangata, me taku mōhio anō, tika tonu kia tukuna mai ki a ia, engari kāre mā māua tērā kōrero. Kei te mihi atu au ki ngā tāngata nā reira i whakaaro tēnei whakaaro. Me mihi ake au ki tēnei o māua, ki taku hoa rangatira, nāna au i tautoko, mai rānō, mai rānō, mai rānō. E, kua tipu tā māua pā harakeke, nā, e, kua 50 kē ngā, ngā tamariki, ngā mokopuna. Nō reira, kei te, kei te kī me whakatū tāua he hapū mō tāua. Karangatanga hapū, hoi anō koe, he, he kōrero, he tinihanga noa iho ēnei. Ā, kia ora rā.